O le tusi mua Samuelu, o le mata upu mua, o le tala ia elikana, o le tatalo a hana. O le tasi tangata ora mata sofimo i le monga o Efaraima, o lona ingo elikana le atali o Yeroama, le atali i o Eliu, o le atali i o Tou, o le atali i o Sufi, o le sa Efarata. Sano nofo ana avae tolua, o hana le ingo le tasi, o penina le ingo le tasi. Sa ia penina le whanau, ai le eise whanau hana. Nā alua e lea tangata na ilana a ai lea tausanga ma lea tausanga e tāpuai. Wa faitaulanga i sailo ia Iova o au. Sai lea mea fo i atali e tolua o Eli. O ho feni ma fine aso o faitaulanga Iova. A o fo i le aso e fai ei le taulanga e le kana. O na vatule e i o tufaanga ia peni nala na avaa. Maana tamatane uma, a toa maana tamateine. Au avatu ia hana le tufaanga e tusa ma tufaanga e lua. Au aua ia alofa ia hana. A o le pule a Iova na le whana wai o ia. Ua whaalili fo ia te ia le na ita mai. Ua whaono ono fo ia te ia ina se ia ita. Au ana le whana o ia o le pule a Iova. Ua whaapeo na whai e le kana i le tausanga ma le tausanga. I le alua e o le whawhine i le whalo Iova. O whaapeo na whaalili ia te ia. O na tangi e le o ia, ma ua le ai. O na whai atu le o ele kanala na tane ia te ia. Hanai, se ale mea e te tangi ai. Se afo i le mea e te le ai ai. Se afo i le mea e tinga ai lo loto. Ele wasili ea ona le lei o au ia te oe i tamatane to o tinonga fulu. Ua uma ona ai. Ua uma foi ona inu i sailo. Ona tūlai le o hana sa nofo foi Eli le faitaulanga. I le nofo i le pou le faitoto o le malu Jehova. A o le fafine. Ua ti ngalo na loto. Ua ole atu ia Jehova ma ua tangitele. Ua ia tauto foi, ua whapea atu. Jehova o aue. A whai te sila mai le puapua ngaola ua na whawhine. Ma e manatu mai ia te au. Ai le whaangalo mai la ua na whawhine. Ma e fwai mai la ua na whawhine se tamatane. Ona ufo atu leo o ia Jehova ia so umolo na ola. E leo ofo i se tafi lo na ulu. Ua whaatelela na tatalo i lumo Jehova. A ua vai atu Eli lo na mutu. A o hana. Ua tautalava ia i lo na loto. Ona ona memu na la mutu. A elelo ngona lo na leo. Fa Eli ua ona o ia. Ona fai mai leo Eli ate ia. E te ona se ia fea. Ia te alo ona i le waina. Ua tali atu hana ua whape atu ia te ia. Leli ie e le ai. O au le whawhine ua ti ngale loto. Au te le inu i se waina po se ava. Au au mamoli atu lo loto ia Jehova. Au e te tau whaatasi ala au na mawhawhine u lava vale. Au au le tele o lo mawhau ma lo ti ngā ua au tau tala ai. Ua o ile nei tu aso. O na tali mai e leo o Eli o whape mai. Aluia oe ma le manuia. Ia fōa i mai fō i e le tuo Israelu le meana e whaatonga tuai i a te ia. Ua whai atu ia. Ia lofa i nala au na whawhine oe. O na alua i lava leo le whawhine. Ua ai o ia, ua le toi mata whaanoa noa. Ua lato tutu i le tae o lava, ma lato tapua i lumo Jehova. O na lato fo ia tu lea, ua o ilo lato fali rama. Na iloa ele kana ia hanala na ava. O manatu fo Jehova ia te ia.
Wo o yo naso na to ai hana. O whanau mai le tamatane. O ia whaingoa ia te ia o Samuelu. O whape ia. Awana o whaatonga ia Yehova mo ia. Walua ele tangata leo ele kana malona ainga umai whaile taulanga ia Yehova. O le taulanga e Faitausanga. Ma le mea na ia tautoai. Aua le alua e hana. Awana ia whai atu ila na tane. Se ia tea le tama ma le susu. Ona umolia ele o ia. Ia iloa o ia ilu mo Yehova. Ma ia nofo ai pea lava. Ona whai mai leo ele kana la na tane ia te ia. Ia e whaia le mea e te loto iai. Ina nofo ia. Se ia tea o ia ma le susu. Tau lava ina ia whataunu ina Yehova la na fionga. Ona whaamuli e leo le whawhine ma whaasusu ila na tama se ia tea o ia ma le susu. Ua tea o ia ma le susu. Ona laoa e lea ma ia. Ua ave fo ipovi po ata anoa e tolu. Ma le e faitasi o whalawa. Ma le whangupa ua waina. Ua momoli atu ia ante ia le whale o Yehova i sailo. Ua iti lava le tama. Ua lato whasi le tasi povi. Ona watu wai leo le tama ia Eli. Ufai atu fo i hana ia te ia. Leli ie. Ua soifua o ele ali ie. Oa ulava le whawhine sa ta i nei maoe. Sa o whaatonga atu wai ia Yehova. O le tama nei na o utatalo atu wai. Ua fua i mai e Yehova ia te a ule mea na o whaatonga atu wai ia te ia. Oa ufoi, ua autu ina atu o ia ia Yehova. Ua tu ina atu o ia ia Yehova ia so umai o lai o ia. O na ifo ai le o ia ia Yehova i lea mea.